Hnub no los cov tsheb mas yeej tseem ntau kawg nkaus na. Ib tsoom saib cov mloog sawv daws na, peb cov niam tsev thiab cov txiv tsev txoj kev khwv noj khwv haus yeej tsis yog yooj yim kiag. Ua ib tug niam tsev txoj kev khwv noj khwv haus los ntshai tsam tsis tau noj tau haus yeej siv zog khwv tshaj plaws. Tsam muaj tej kwv tej tij tuaj txog tsis tau dej tau cawv tsis tau mov rau tej kwv tej tij noj na, yeej siv zog khwv kawg nkaus li. Sab tom no los yeej tseem ntau tshaj plaws na. Peb cov txiv tsev coj txoj kev khwv noj khwv haus los yeej tsis yog yooj yim kiag li, yeej khwv tshaj plaws li. Ntshai rub rwg hais tias tsam tej tub tej ntxhais ntshaw ntshaw luag noj luag haus, ces muaj kwv tij neej tsa tuaj txog los tsis tau noj tau haus thiaj li siv zog khwv tas npaum no na. Txoj kev khwv ces yeej khwv tag siab tag ntsws nrho. Cov tsheb ces ntau tiag tiag li na. Qhov no lawm tod yeej tseem tshuav ntau heev na, tab kuv tsis mus thaij xwb na. Qhov no tod ces yeej tseem tshuav ntau cuag thiab. Qhov no mus rau tid los yeej tseem tshuav ntau heev rau tod na, tab sis mas tsis mus thaij xwb na. Neeg ces coob tiag tiag. Lub tsheb loj yuav tuaj thauj cov tsheb no mas ntshe yuav ntau lub thiaj thauj tas lauj. Neeg tuaj ua hauj lwm mas khaub ncaws ntuag tag pov pawg lug tej no na. Tej daim tawv tsov, Nuj Nplhaib nkawd daim tawv tsov chev cees no na. Tej pawg tej pawg no xwb. Leej twg tuaj pom yog tsis kub siab ces tsis yog neeg khwv noj khwv haus lawm thiaj tsis kub siab xwb na. Muaj ceem tiag tiag na. Tej no ces nrov doog diaj xwb no, ob hnub no cov cav ces nrov ntsiag zog lawm na. Cov cav tsis nrov npaum li ob hnub nram ntej lawm. Phab no lawm pem los yeej heev tshaj plaws na, tab sis tsis pais thaij xwb na. Tej lub no ces dub nciab xwb na. Peb lub ces yog nyob no no peb lub na. Peb lub ces lub no ntag, peb lub mas tob tshaj plaws na. Peb cov neeg pw zaws no xwb tos peb tsis tau laib na. Merry Christmas! Peb cov neeg ces pw pawg lug no peb thiaj tsis tau laib. Luag tej ces luag sawv ces luag laib tas tshuav peb na. Coj nej tuaj pais saib peb ua hauj lwm rau puag hauv qab av ne. Qhov no ne, peb lub tsheb uas peb tsav tuaj thauj av ces lub no ne. Cov no lawv ib tsheb av tsav pais na. Qhov no ces peb ua plaub txoj kev sib tshuaj na, no yog xij nyej na. Ntawm no ces txog ncaj ncaj ces peb tua no pem na. Tab sis tua no txog no ces peb ncau kiag ib txoj mus tom no. Ncau kiag ib txoj mus tom no ces peb ho tsum, ces peb ho ncau kiag ib txoj mus sab nrab no, mus kawg nkaus rau nrab no, tseem tho txoj no na. Ces kuv mam coj nej mus saib txoj uas mus pem qhov kawg nkaus pem na. Txoj uas tawm rov qab sab nraud ces yog txoj no nrad na. Txoj no nrad ces tawm rov qab sab nraud na. Saum yaj na txoj no na. Txoj tom no ces yog txoj mus nruab yeeb na. Kuv coj nej mus saib puag tom qhov kawg seb puas tob, puas txaus ntshai na. Nej cov nyob hauv vaj hauv tsev, nej saib seb puas txaus ntshai na. Peb cov niam tsev na, tej txiv tsev txawm muab nyiaj txiag coj mus tham tham hluas nkauj los nej txhob cem cem na. Luag mus puag qab av mas txaus ntshai tshaj na. Kuv coj nej mus saib puag tom qhov kawg seb puas txaus ntshai. Qhov no ces peb txog ntua, peb tua tuaj txog ntua qhov no tod ces ntsib kiag Hmoob ib lub nyob tod lawm, ces peb thiaj muab txhaws txhaws cov av no rau na, ces thiaj ho lem kiag los phab xis no, no rau puag hauv no. Qhov no tua mus txog ntua pem no ces ho hnov Hmoob tua tua ib lub pem thiab, ces peb thiaj thim rov qab na. Qhov no rau sab nraud ces 70 mev na. Tuaj txog hauv no ces sov thiab ua pa nyuaj heev na txog hauv no na. Tsis ua pa yooj yim li peb nyob sab nraud na. Txog hauv no mas sov thiab ua pa nyuaj heev na. Pob zeb kub ces yog cov no na, pob zeb kub. Pob zeb kub zoo nkauj tshaj na. Tab tom yuav cav lub tsheb thauj av no tawm mus sab nraud na. Cav lub tsheb thauj av no tawm mus sab nraud. Mus qhov no nrad. Txog kiag qhov no nrad ces thiaj muaj cua na. Txog ntua qhov no nrad ces thiaj txias zog mus na. Qhov no pas tod ces txias zog lawm. Txog ntua qhov no ces mam pom dawb lias puag sab nraum ub nraud na. Qhov no nraud tseem yog 30 mev na. Qhov no nraud ces thiaj yog tawm rov qab sab nraud na. Txog siav tshaj na nyob no na. Tsis zoo li peb nyob saum qhov muaj cua na.